Il revient à ma mémoire des souvenirs familiers. Je revois ma blouse noire lorsque j'étais écolier. Sur le chemin de l'école, je chantais à pleine voix des romances sans paroles, vieilles chansons d'autrefois. Mais c'est qui Charles Trenet ? Au moment où cette vidéo sort, nous sommes le vendredi 26 juillet, c'est-à-dire le jour de la cérémonie d'ouverture des Jeux Olympiques de Paris. En l'honneur de ces festivités sportives mettant à l'honneur la culture française et ses figures historiques tant passées que présentes, j'ai pensé consacrer cette vidéo à plusieurs artistes français d'envergure internationale, comme Edith Piaf ou encore les Daft Punk. Sauf que beaucoup de personnes connaissent déjà leur vie, et j'avais peur de ne rien apporter de nouveau avec ma vidéo. Alors je réfléchis aux artistes qui me viennent en tête lorsque je pense à la chanson à la française. Et parmi eux, il y avait Charles Trenet. En commençant à m'intéresser plus à lui, je me suis rendu compte de l'impact qu'il avait eu non seulement sur la musique francophone, mais aussi sur l'exportation de la musique française à l'international. Alors, à vos marques, prêts, découvrons qui est Charles Trenet en 5 faits. Numéro 1, le procès Charles Trenet, Charlie Chaplin. Bon, avant de vous raconter cette anecdote, replaçons un peu Charles Trenet dans le temps. Il est né en 1913 et est mort en 2001. Il a donc vécu les 2 guerres mondiales. C'est un contemporain d'Edith Piaf, de Charles Aznavour et aussi justement de Charlie Chaplin. Mais ce n'était pas qu'un contemporain de Charlie Chaplin, c'était également son ami. Charles Trenet vit en effet aux États-Unis de 1945 à 1947, période pendant laquelle il rencontre Charlot et se lie d'amitié avec lui. Bon, jusque-là, tout est beau, tout est rose, sauf que dans les années 60, Trenet accuse Chaplin de plagiat après la sortie de son long-métrage La Comtesse de Hong Kong. Il considère en effet que la musique appelée « C'est ma chanson », issue du film, est plutôt, sa chanson à lui. Ou du moins qu'elle s'inspire grandement de la romance de Paris que Trenet enregistre en 1941. Ils s'aimaient depuis 2 jours à peine. Y a parfois du bonheur dans la peine, mais depuis qu'ils étaient amoureux, leur destin n'était plus malheureux. L'hiver, le vent, la pluie chantent leur mélodie. La brume ou le soleil, à mes yeux, c'est pareil. Finalement, les 2 artistes régleront cette histoire à l'amiable. 2. Le père de la chanson française. À l'époque où Charles Trenet se fait connaître, la musique à la française telle qu'on la connaît n'existe pas vraiment. Et pour cause, c'est Trenet qui en est le pionnier. En associant la poésie à la chanson, il ouvre une nouvelle porte pour la musique française, là où les chansons paillardes ou tragiques étaient les seuls modèles proposés. Il donne ainsi ses lettres de noblesse à la chanson française, alors perçue comme un art mineur face à la poésie justement, et se fait connaître aux États-Unis et même au Japon. Et justement, il proposera une version japonaise de La Mer, chanson dont je reparlerai en fin de vidéo. Natsu no hi nami wa odoru hikari no kage la mer. Bon, ce qu'il faut retenir en gros, c'est que sans Charles Trenet, il n'y aurait peut-être pas eu de Georges Brassens ou de Jacques Brel. Les 2 artistes ont eux-mêmes souligné d'ailleurs l'influence de Trenet sur leur création. Jacques Brel aurait même dit « Sans lui, nous serions tous des experts comptables ». Charles Trenet est donc une figure très importante dans l'histoire de la musique, non seulement française, mais aussi francophone. 3. Soleil noir. Ouais, comme ça n'a pas trop de sens. Mais je vais vous expliquer. En apprenant plus sur Charles Trenet, cette expression m'a semblé bien lui ressembler. Déjà parce que Trenet parle beaucoup d'astres dans ses chansons, comme dans Le Soleil et la Lune. Le soleil, rendez-vous avec la lune n'est pas là, le soleil attend, si bas, c'est pour chacun pour sa Ou encore Boum. Et y a des mains tendues sur la mer, le soleil va paraître. Boum, l'astre du jour fait boum. Mais c'est aussi que cet oxymore du soleil noir me semble bien lui correspondre. Pour rappel, un oxymore, c'est allier 2 mots de sens contradictoires. Un soleil, techniquement, ce n'est pas noir, un silence ne peut pas être assourdissant, pourtant, l'oxymore fait se confronter ces 2 réalités d'apparence opposées. C'est Victor Hugo dans Les Contemplations qui parle du soleil noir d'où rayonne la nuit. Eh bien, les chansons de Trenet représentent pour moi assez bien ce soleil noir. Dans ses textes, Trenet mélange des mélodies et des paroles joyeuses avec des réalités froides et des mots crus.
comme dans Je chante, sorti en 1937. Mais la faim qui me poursuit tourmente mon appétit. Je tombe soudain au creux d'un sentier, je défaille en tombant et je meurs à moitié. 4. Douce France. Le Soleil noir faisant se confronter deux réalités contradictoires, c'est aussi pour moi celui de Douce France. Pas tant pour la chanson elle-même que pour le contexte dans lequel elle est écoutée pendant la Seconde Guerre mondiale. En effet, le morceau se verra approprié tant par les pétainistes que par les maquis. C'est d'ailleurs intéressant de voir que cette chanson a été reprise cette année lors du défilé du 14 juillet et à l'occasion du 80e anniversaire du débarquement. La pérennité aura donné l'interprétation résistante de cette chanson gagnante. 5. Les Simpsons, Balenciaga et Charles Trenet. Oui, je vous promets qu'il y a un rapport entre les trois. Et après les deux faits précédents, il n'est pas plus mal de finir sur une anecdote un peu plus légère. Ce lien qui les unit, c'est la vidéo réalisée par Balenciaga le 2 octobre 2021 pour la Fashion Week de Paris. Dans ce court-métrage que je vous invite à aller voir parce qu'il est franchement sympa, Homer veut réaliser le rêve de Marge en l'emmenant à Paris pour qu'elle puisse voir les défilés de mode qui s'y tiendront. Et à la fin de cette vidéo, on a le droit à une incroyable reprise de La Mer de Charles Trenet par Homer. La mer, quand vont danser le long des golfes clairs. So magical. When's the next Fashion Week? Darling, this is Paris. Every minute is Fashion Week. Après la magnifique reprise d'Homer de La Mer, voici la mienne. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez près des étangs ces grands roseaux mouillés. Voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur.